Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama channel Indo Sasamke. Indonesia Sabang sampai Merauke. Oke bosku, di video kali ini, saya akan membahas peraturan baru yang akan diterapkan di Malaysia. Baru-baru ini, di Malaysia mengadakan sebuah diskusi, dalam rangka untuk memartabatkan bahasa Melayu yang ada di Malaysia, sebagai bahasa kebangsaan. Dan dalam diskusi tersebut, para penggiat bahasa di Malaysia mengusulkan bahwa harus adanya polisi bahasa yang memantau warga masyarakat Malaysia untuk wajib menggunakan bahasa Melayu. Nah, sepertinya ide dari para penggiat bahasa ini masuk akal juga ya bosku. Jadi kalau ada warga Malaysia yang tidak berbicara menggunakan bahasa Melayu harus dihukum. Entah itu dari etnis Cina, India, atau pribumi itu sendiri. Tetapi harus ada pengecualian, yaitu warga negara asing. Tetapi dalam diskusi tersebut, masih bingung apa hukuman yang pantas bagi pelanggar bahasa tersebut. Kalau menurut saya pribadi sih, hukuman yang pertama itu, harus dikasih denda, berupa membayar sejumlah uang. Kalau masih diulangi lagi, baru dikasih sanksi yang lebih berat lagi. Kalau menurut teman-teman bagaimana? Dan marilah, kita saksikan video berikut ini. Pada hari ini usul yang diusulkan oleh Perdana Menteri yang saya sayangi ini, demi menjunjung perkara 152, mandat penguatkuasaan perlu diberikan kepada Dewan Bahasa dan Pustaka yang kita sanjungi. Ini kami cadangkan kerana melihat kepada masalah pelanggaran bahasa, masalah pelanggaran tata bahasa dan juga penguatkuasaan yang lemah yang ada pada ketika ini. Sebab itu, mengapa kita perlu memberikan mandat kepada penguatkuasaan kepada Dewan Bahasa? Kerana kekangan dan halangan inilah kita perlu berikan mandat kepada Dewan Bahasa dan Pustaka. Kerana tidak cukup di dalam akta. Tidak ada seksyen penguatkuasaan, tidak ada seksyen hukuman. Kalau dilihat Akta Kebangsaan 1963, hanya ada 9 seksyen sahaja. Di mana kesalahan? Di mana penalti? Di mana kuasa untuk menghukum pesalah-pesalah bahasa? Namakan sahaja polis bahasa ke, penjara bahasa ke, tidak mengapa, kami terima. Asalkan kita berikan mandat penguatkuasaan kepada Dewan Bahasa dan Pustaka. Itu tadi adalah usulan dari penggiat bahasa di Malaysia yang mengusulkan adanya hukuman bagi pelanggar bahasa. Dan inilah tanggapan dari penggiat bahasa yang lain. Berikut ini videonya bos. Betul. Kami bersetuju usul ini diperdebatkan kerana kami juga sayang dan cintakan bahasa Melayu. Kerana menurut kajian Universiti Kebangsaan Malaysia, penggunaan bahasa Melayu dalam pengajaran sempena Seminar Antarabangsa Pendidikan Bahasa Sastra Budaya Melayu 2019 dengan kerjasama Dewan Bahasa dan Pustaka menunjukkan hasil kajian penguasaan bahasa Melayu yang lemah menyebabkan mereka hilang minat terus untuk menggunakan bahasa Melayu. Nampak? Mereka telah terang-terang lemah daripada peringkat sekolah rendah, sekolah menengah. Adakah hukuman yang sewajarnya diberikan kepada mereka? Kedua, kurangnya interaksi sosial dalam kalangan pelajar antara etnik yang amat lemah telah menyebabkan penggunaan bahasa Melayu juga lemah di kalangan mereka. Dan hasilnya golongan pelajar sekolah rendah, sekolah menengah ini terus membuang jauh bahasa Melayu. Itulah tadi rencana tentang peraturan yang digagas oleh para penggiat bahasa di Malaysia. Semoga saja rencana tersebut bisa segera terrealisasi, supaya Malaysia mempunyai bahasa negara yang merupakan suatu identitas suatu negara. Oke bos, bagaimana pendapat kalian?
Apakah setuju atau tidak dengan rencana para penggiat bahasa di Malaysia? Tulis jawaban Anda di kolom komentar. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Indo Sasamke. Sekian video dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai berjumpa lagi di video selanjutnya. Terima kasih.